Preni phain ko yani di phurong so pialong ke do Galaxy Cinema Hall along akimi Parlin Parlo Lamarjan Sangpi Sabina Teron Piarideng pen Kangpu Kidam tangarni pen kaselam pon Parlin Parlo Lamarjan patang pon pamisi Preni phain ko yani Galaxy Cinema Hall along Aluhiaman pen kachetong dun Sangpi Sabina Teron pi arideng pen Kangpu pon Lamarjan pen ajok karbia ham thangalong Lamet Lamchong Pindeng sumpot ke pacan lapen ke pacit hang sai klem pondo laso pena jok pinang an Lamarjan ke bonda ning ke hang tum thekser ciparjan bang pi lapen lunse pia tum phan pangrum pen kelang misen karbi Lamarjan bonda pon bomlo lason thak si nona portame jutang jubat lamer lamchong la anso se ke pacan mate ke pacit hang jia phan puma thasi Parlin Parlo Lamarjan bonda ponsi patang pon pami pen in pu ponlo Labangso Parlin Parlo Lamarjan along Director Bijoy Lekthi Ciparjan Bangphu Gotom Terang Cross Wilson Crow Dilip Be Prem Terang Vicky Langni Ciparjan Bangphu Hiran Intipi Malin Intipi atum pena joksi Bangso Lamarjan along Ciparjan Ponlo Lapen Producer Ram Teron Associates Producer Sabina Teron Pi Marlov Timung Lucas Pangcho Lapen Pinangan Abangphu atum Chirap chitudun si Bangso Lamarjan misen pen ke ponda patang ponsi ingpu ponlo. La Bangso long ke cinema production pen ajoksi ke do anasai klem ponlo. Nili mane bor idun ene ke klem bom nili ta prang ke selduna film ta klem lo la ben hala pambat kup la puson ke klem ma bang an ke nona ko ke la fasi long don bom lang he saya ko nilihin ta la sona bang ke klem ining hak la puson ke tradisional la putak la peria putak ta nilisi la dakta pidun lo penang ana peri alang litum ke nang sot aperi bang nili pidun lo la to la Parlin Parlo long ta Parlin Parlo po bang solam arjan Kangpu ani lo alang tum aning kopitong naga chithene poi phesitame alang litum naga pangpuji phan nili phanang hang lo la se nili ing pu pidun lo ning kang sampen ninga klong pen alang litum sitame la puson thak si mopen taning je lo hir jume nili hin pen pidun lo akola as son thak si arna mahir jume padonang alang tum phan la si la Bangso Kangpu alang litum alang director abang ke Bijoy Lekthi la pen alang litum penang anak group do ajerding olo la Bangso film long setame nili phan setame sihini setame advice la son mane na arjuju poi phi setame nili hin pen thang advice ake me pidun thekte de setame alang litum pen chingki dun bom la son si mane alang tum maningkang sampen nili phanang hang lo la si pinia bangke la so puthak film puthak alam pen sinili dak nang dun lo pa si reject lo News report Karbiang Long Live